Dans le village reculé de Mbanza Nkita, niché entre les collines verdoyantes du Congo central, les anciens avaient une règle aussi vieille que les baobabs centenaires. On ne siffle pas la nuit. Ce n'était pas un simple conseil de grand-mère, mais une mise en garde empreinte de mystère, transmise de génération en génération. Les enfants l'apprenaient dès leurs premiers pas, les jeunes le chuchotaient entre eux, et même les plus audacieux ne s'y risquaient pas. Mais comme dans toutes les histoires, il y a toujours un cœur têtu. Le jeune Membuta, âgé de 18 saisons, était le fils du chasseur Nsaku le silencieux. Contrairement à son père, Mbuta avait une bouche vive, un rire tonitruant et une fâcheuse tendance à remettre en question les traditions. Un soir de pleine lune, alors que les tambours battaient encore dans sa poitrine après la fête des récoltes, Mbuta s'aventura seul près de la rivière. Il sifflait. Un air joyeux, moqueur, insouciant, défiant les ombres. Le vent s'était levé, les feuillages frémissaient, mais il continuait. C'était sa façon à lui de dire au monde: regardez, je n'ai pas peur de vos vieux interdits. Mais le monde avait entendu, et il avait répondu. Dès le lendemain, les choses commencèrent à changer. Ce ne fut pas brutal, pas violent, du moins pas au début. Ce furent d'abord les chiens du village qui refusèrent de passer devant la case de Mambuta. Puis les enfants cessèrent de lui parler. Même les coqs évitèrent de chanter devant chez lui. Il n'en fit pas grand cas. Mais puis vint la nuit suivante. Alors qu'il s'endormait, un sifflement monta dans l'air, léger, aérien, mais distinct. Ce n'était pas un oiseau, ce n'était pas le vent, c'était autre chose. Mbuta se redressa. Le sifflement se rapprochait. Il saisit sa machette, ouvrit doucement la porte de sa hutte et scruta l'obscurité. Rien. Puis un murmure, un souffle rauque, glacial. Tu as sifflé, maintenant écoute. Mbuta courut jusqu'à la case de sa grand-mère, Mbila, la matriarche du village, celle dont les cheveux blancs formaient une couronne d'écume et les yeux cachés des siècles de savoir. Mbila, Mbila, quelque chose me suit. Elle le regarda longuement, sans surprise, puis d'une voix ferme. Tu as sifflé la nuit, Mbuta. Tu as appelé ce qui ne dort jamais. Il tremblait. Mais ce n'est qu'un son, Mbila. Pour nous, oui. Pour eux, c'est un appel. Elle le fit asseoir, lui tendit un bol d'infusion de racines, puis raconta. Autrefois, avant les cases, avant même que le village n'ait un nom, les hommes vivaient avec les esprits. Pas les esprits bienveillants des ancêtres, non. Ceux-là dormaient dans les arbres. Mais d'autres rôdaient dans la nuit, des choses sans nom, sans forme fixe, qui n'attendaient qu'un signe pour franchir le voile. Et ce signe, c'était le sifflement. Pas un cri, pas une parole, un sifflement. Pourquoi? Personne ne sait. Peut-être que c'est un son qu'ils comprennent. Peut-être est-ce leur langue. Un jeune homme jadis nommé Kumbu avait sifflé pour faire peur à un ami. La nuit suivante, sa voix lui avait été volée. Il vécut jusqu'à ses vieux jours, muet comme un poisson. Un autre, Zola, sifflait pour imiter les oiseaux. On retrouva son corps perché sur une branche, les yeux ouverts, les jambes tordues comme des racines. Depuis, on ne siffle plus. Mbuta écoutait, les mains tremblantes. Et que puis-je faire? Il faut apaiser ce que tu as appelé. Tu dois aller dans la forêt de Nkamba, trouver le vieux Ndundu, le gardien des silences. Lui seul peut t'aider. À l'aube, Mbuta partit. La forêt de Nkamba n'était pas loin, mais elle était redoutée. On disait qu'elle respirait, qu'elle écoutait. Chaque pas semblait absorber le son. Même les oiseaux y étaient silencieux. Mbuta avança jusqu'au vieux fromager où vivait Ndundu. Le vieil homme était là, assis comme une statue, les yeux clos. Ndundu, je suis venu te voir. Aucune réponse. J'ai sifflé la nuit, et quelque chose me suit. L'œil du vieillard s'ouvrit brusquement, rouge et profond comme une braise. Trop tard pour parler, garçon. Tu as chanté pour eux. Tu es à eux. Mbuta tomba à genoux. Alors aide-moi. Ndundu soupira. Très bien, mais le prix sera lourd. Il se leva lentement, traînant une longue canne sculptée. Tu devras affronter ce que tu as appelé, dans la nuit, seul. Mbuta déglutit. Où? Au pied du grand manguier, quand la lune sera noire. Tu resteras là,
s'enfuir sans crier, sans t'enfuir. Et si tu survis, ils te laisseront. 3 nuits plus tard, la lune disparut. Mbuta, les jambes flageolantes, se posta sous le grand manguier. Il n'avait ni machette ni lampe, juste une flûte en bois que Ndundu lui avait donnée. Si tu dois faire un son, que ce soit celui de l'humanité. La flûte, pas le sifflement. Les heures passèrent. Puis l'air se refroidit. Un sifflement s'éleva dans les branches. Le lendemain matin, Mbuta fut retrouvé endormi sous le manguier. Le vieil Ndundu, debout à ses côtés, veillait. Mbuta retourna au village. Il ne siffla plus jamais, mais il apprit à jouer de la flûte, à raconter cette histoire aux jeunes, et à transmettre la règle, non pas comme une peur, mais comme une mémoire. Et chaque fois qu'un enfant demandait « Pourquoi on ne siffle pas la nuit ?», Mbuta répondait « Parce que la nuit a des oreilles, et certains sons ouvrent des portes qu'il vaut mieux garder closes. Abonne-toi!